Knapp 100 Mann sinn am Asaz a se hu just 100 Stonnen Zäit, da mussen se fäerdeg sinn. Dat ass den rtl Challenge dëst Joer fir d'Syrdall-Schlass. Wann Drogepatienten hir Therapie am Syrdall-Schlass mat Succès ofgeschloss hunn, da kënne se zu Jonglënster an engem Haus wunnen an nees an en normaalt Liewen zeréckfannen. Bis de Moie fréi war dat Haus awer nach eng kleng Bruchbud. Dat soll sech dann elo bis e Freideg änneren. Philippe Dondelinger. De groussen rtl Challenge 2009, 100 Stonne fir d'Syrdallschlass. Et wor am Virfeld, wou d'Jongen aus dem Syrdall-Schlass hiert zukünfteg Haus zu Jonglënster ausgeraumt hunn, fir esou den Handwierker fir d'Renovatiounsaarbechte Plaz ze maachen. Den Ultimatum soll an 100 Stonnen oflafen, an esou wor et dann o nach däischter de Moie fréi, ewéi ugerappt gouf. Bis zu 78 Leit hu mateneen d'Haus gestiermt, ouni Koordinatioun klappt hei näischt. Jo, déi ganz Handwierker hei, 50 Mann sinn héckt hei. Un dat déi lasenee kommen, dat déi net an all an engem Raum schaffen, dat ass déi Komplexibitéit vun der ganzer Saach. Dat ugeliwwert gëtt, dat deen ene vir fort fäert, wenn e fäerdi ass, deen nächste kënnt, load of, un dat ass dat, dat ass eigentlech dat Spektrum, wat gemaach muss ginn. Dat aalt Buedzëmmer gouf kuerzerhand erausgerappt. Mam Hilti goung et deenen ale Plättercher un d'Liewescht, fir esou an deenen nächsten Deeg fuschneiem Material Plaz ze maachen. D'Pläng si mëttlerweil fäerdeg an d'Motivatioun, fir et deenen neie Proprietären esou gemitterlech ewéi méiglech ze maachen, déi dierf natierlech och net feelen. Ja, also mir musse schon gutt motiviert sein hei an dem Objekt, gell, dat ass e gudden Koup Aarbecht, wat mer hei vir des hunn. Mir sëwel d'Roan d'Buedzem am rausréissen, d'ganz Plättcher erof an och de Buedem alles raus. Un jo, hei hunn ech mol um Plan opgezeechent, wat mer vir hunn. Wéi gesot, et soll en nei Duschbak ran, en nei Lavabo, Toilette probéiere mer an déi Eck ran ze kréien un en nei Boîte biden. Un hei wou mer sou Mauer erop zéien fir der Boîte biden, damat mer net, wéi mer déi Dier opmicht, damat mer net sou op d'Klo drop seet. Jo, dat ass e gouden Koup Aarbecht, hoffentlech gëtt mer fierdeg, awer. Sen Zouversiicht, wa mer all gutt beineen halen, da pake mer dat. An dës Zesummenaarbecht klappt och hannert dem Haus zwëschent der Gäertner-Equipe an de Manternacher. Hei wore si och zanter de fréie Mueresstonnen am Asaz fir alles ofzerappen an nei ze amenagéieren. Erstaunt woren se virun allem iwwert déi grouss Bedeelegung vun deenen aneren Handwierksekippen, déi sech bannen am Haus un d'Aarbecht ginn hunn. Ech mengen et waren 65 Leit elo hei an et sinn lauter Fachleit, also et ass Wat déi an engem Dag fäerdeg bréngen, dat kann een sech net virstellen. Also ech hunn selwer, kommen ech och aus dem Handwierk, ech weess wat et heescht, mee dat hei ass wierklech phänomenal. Phänomenal wor och d'Aktioun de Moie mam neien Haischen fir d'Chaudière ënnerzebréngen. Dat gouf virum Haus geliwwert, huet awer missen no hannen an de Gaart transportéiert ginn a vun do aus wor keen Accès mam Camion méiglech. Esou gouf et mam Kran eriwwer gehuewen an hei wollten d'Jongen sech virschaffen, wat awer herno ëmsoss wor. Mir haten d'Häischen am Atelier komplett fierdeg zesummegebaut gehat un wollten eigentlech komplett iwwer d'Hous riwwer hiewen un de Kran ass awer ze schwéier dofir an mir hunn dat richt ze spit gemierkt. Ower elo hu mer de gëschter Owend och oder si ausernee gebaut un hiewen et well an Eenzeldeeler riwwer un montieren et hannen. Dat geet och schnell, dat ass halt schued, awer et geet. Esou huet d'Chaudière dann och net laang op sech waarde gelooss a gouf mam Kran direkt an d'Haischen deposéiert. Eng Präzisiounsaarbecht, déi op de Millimeter klappe muss. Iwwregens, firwat d'Heizung net an de Keller kënnt, huet eng ganz einfach Erklärung. Dat hei ass e spezielle Fall. Normalerweis hues de Heizung an dem Keller inne stoen, awer hei war keen aner Méiglechkeet, hei hu mer kee Keller innen drënner. Ënner Daach durfte mer se net maachen, dat ass net zoulässeg, well mer Waasser un Masutt uewen um Daach hunn, wann do eppes geschéit. Deswegen musste mer hei en speziell Haisje bauen, fir de Chaudier hei ënner ze kréien. Ënnert dem Daach gouf natierlech och geschafft. Hei soll de Späicher an dëser Woch ausgebaut ginn an dofir musse Fënsteren hier. Zwou Veluxe sollen dëse Raum herno ophellen. A fir dass et herno och gutt schuckeleg bleift, gouf den Daach isoléiert an do war AJO Project Management am Asaz. AJO Project Management steet dofir fir Energiekonzepter, Energie. Päss, sou wéi Chantiersiwwerwaachungen bis zur Inbetriebnahme vum Chantier ofzehuelen. Eis Aufgab hu mer eis hauptsächlech haut hu mer eis mat eise Leit hei ënnert dem Daach hu mer eis verstoppt, fir bei der Daachisoléierung ze hëllefen, well mir jo méi, soen ech emol, méi Bürosaarbecht maachen, hu mer eis awer och bereet erkläert, mat eiser ganzer Equipe hei bei der Daachisoléierung eng. Kräfteg Hand mat unzepaken. Ronn 90 Stonne bleiwen eisen Handwierker nach iwwereg, wa se nach dozwëschent schlofe ginn. Mee dëst wäert an deenen nächsten Deeg awer och ëmmer méi rar ginn. De groussen rtl Challenge 2009, 100 Stonne fir d'Syrdall-Schlass. Lues a lues gëtt et e Stéck, an och moar gëtt weider geschafft zu Jonglënster. Fir moar hu mer virgesinn, Fënsteren anzesetzen, am Goart ze schaffen, d'Fassad gëtt geschafft, an dem Buedzëmmer, an der Këchen, iwwerall gëtt verbotzt, also e ganzen Haufen Aarbecht, déi mer nach vir eis hunn. 100 Stonne fir d'Syrdall-Schlass, zesumme mat Co-Planning a senge Partner. An d'Fotoe vum Chantier an och de Countdown, dee fannt der natierlech bei eis um Internet op rtl.lu. Kuerz Paus an da mécht ee sech knaschteg. Sidd méi séier mat Tango Complet, déi séierst Mobil-, Festnetz an ADSL-Offer. Fir nëmme 16,5 Euro de Mount offréiert Tango Iech dee schnellsten ADSL, Uriff vu Festnetz op Festnetz, Uriff vun Ärem Handy op Tango an dat alles onbeschränkt 24 Stonnen op 24. Tango Complet, de Gewënner wat d'Schnellegkeet ugeet an de Präis. Weider Informatiounen op tango.lu.